Кашни хусканӑвӗ илӗртӳллӗ, кашни утӑмӗ килӗшӳллӗ. Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ташӑ спорчӗн ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Михаил Игнатьев юлашки ҫулсенче регионта ташӑ спорчӗ вӑй илсе аталанса пынине палӑртрӗ. Ҫак сӑмахсемпе ӑмӑртун тӗп судйи Ирина Лисенкова та килӗшрӗ. Ытти регионсенчен хаваспах Чӑваш Республикине килнине палӑртрӗ. Кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртекен ӑмӑртӑва ҫӗршыври 10 регионтан хӑнасем килсе ҫитнӗ. Хальхинче 7 ҫултан 20 ҫулчченхи 300 ытла спортсмен тупӑшрӗ. Кунта пуҫласа пысӑк мероприятие хутшӑнакан мӑшӑрсем те, ӑста спортсменсем те пур. Каярах вара мала тухакансем Мускавра иртекен Раҫҫей чемпионатӗнче республика чысне хӳтӗлӗҫ.